Nabi na meujanji Allah menyembunyikan keampunan di atas kepalanya anak yatim. Allah menyembunyikan kasih sayang di dalam hati fakir miskin. Ngon ureuëng gasien geuyue peutimang peurasaan. Ngon aneuëk yatim geuyue bi keuteunangan. Biasa keuteunangan nyoe adat geutanyoe manusia. Di saat ada orang yang memberikan usapan di atas kepala. Karena ulée nyoe identik dengan susah. Tengok sadeng takheun, pakon gata mumang ulée ku lawét nyoe. Mandum lagée-lagée nyan rata-rata nyan jawaban. Nabi neupeugah, beurangkasoe mantong nyang geusuek ulée aneuëk yatim, Allah akan neupeuampon desya ureuëng nyang geusuek ulée aneuëk yatim deungon gaséh sayang, deungon keulembutan, mau hadir dalam keuhidupan awaknyan, walaupun lé geutanyoe hanya sebatas memberi senyuman, keuteunangan awaknyan, keuampunan bagi geutanyoe. Dubna geupeuampon desya lé Allah sebanyak rambut yang ada di atas kepala anak yatim, maka sebanyak itulah desya yang akan Allah Taala ampuni. Lôn pribadi lôn akui, saya manusia banyak desya. Desya teurata sagoe na tapeubuet, hana tathée, ladum tathée, ladum hana tathée. Karena lôn akui lôn manusia le salah. Lôn neuk seumayang sunat meuribée-ribée rakaat hai. Lôn keuneuk beuet Quran ploh-ploh ayat, ploh-ploh juh. Hana mampu kadang, dan lain sebagainya. Maka, karena nyoe buet nyang neuyue lé Rasulullah, saya mencoba untuk mengamalkan semampu yang bisa saya amalkan. Karena lôn yakin nyang bahwa tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad hamba Allah, di mana ada janji Rasulillah, di mana nyang ka lheueh geumeujanji lé Allah, meunyoe tapeubuet deungon nilai hati, insya Allah akan geubri keumudahan lé Allah. Maka jangan macam-macam deungon aneuëk yatim. Aneuëk yatim ramé ureuëng peugah batat. Aneuëk yatim ramé ureuëng peugah brok akai. Tapi lôn mak ureuëng meungon ngon aneuëk yatim. Lôn ureuëng meuudeb ngon aneuëk yatim. Lôn meukhém-khém ngon aneuëk yatim. Na batat aneuëk yatim nyan? Hana. Lôn peugah bak droeneuh, aneuëk yatim hana batat. Man teuh tapeugah haba hai deungoe goe, teuh tahôi hai ngieng goe, kon hai ngieng, kon hana mata, aneuëk yatim buta. Walaupun na mata, tapi jih buta. Aneuëk yatim klo, walaupun na punyueng. Iji deuh deungoe nyang peureulée-peureulée droe sagai. Nyang peureulée tanyoe hana deungoe. Pakon buta mata, pakon klo punyueng aneuëk yatim. Lôn pareksa, lôn teliti. Karena dia sedang gundah. Dari uroe meuninggai yah diphon, lé aneuëk meutui dari uroe meuninggai mak iphon, lé aneuëk ureuëng gasien deungon keuhidupan nyang dingin tiep uroe, maka hatinya terus berontak. Jih bertanya-tanya, meunyoe beutôi jih nyoe aneuëk yatim, meunyoe beutôi ayah jih ka meuninggai, sama siapa dia akan berharap? Sama siapa dia akan berlindung? Meunyoe aneuëk nyan ka beutôi-beutôi meuninggai mak, jih selalu bertanya, sama siapa dia akan mendapati kasih sayang? Sehingga até jih uroe malam gadôh dipike-pike, pajan kiban cara dimeureumpok ngon yah dilom, kiban cara dimeureumpok ngon mak dikeulai. Kiban cara jih beudireumpok keubahgiaan lé ureuëng nyang gasien-gasien. Karena nyoe nyang na lam até sabe-sabe, nyan nyang teupikir lam ulée sabe-sabe, sehingga awak nyoe watée tapeugah haba han dideungoe ataupun hana dipeureumeun. Tapi, meunyoe droeneuh peureulée neupeugah haba ngon yatim, bék neupeugah haba ngon babah. Ngon peue tapeugah haba biya? Peugah haba ngon aneuëk nyan, ngon aneuëk modern-modern nyan, peugah haba ngon awaknyan ngon até. Artinya, ungkapkan sesuatu dari hati, insya Allah hati mereka akan mau mendengar. Lôn praktek hidayah. Nyang lôn kalon até kai batat-batat. Meunyoe dewan guru peugah haba, meupeureumeun dah. Dewan guru peugah haba, ijak jiôh rot. Geupeugah nyoe, geupeugah jih, jibeuet rot. Nyan meunyoe lôn ngieng ka le kacau-kacau, lôn peusapat mandum nyang ubit-ubit nyang kacau-kacau nyan. Lôn peugah haba bacut-bacut, tajak mita kuéh-kuéh barangkapeue jeuet. Hana payah nyang meuhai. Tamita ié-ié BO, tabagi bacut-bacut sapo, kai khém, tapeugah treuk haba, óh watée lheueh tapeugah haba tatanyong, "Awak kah nyoe uroe nyoe peue hawa keuh?" Ijaweueb, "Lôn pulan. Lôn kulét. Lôn kulét." Ka abéh dipeugah mandum bék tanyong-tanyong tok. Jak bloe putra nyang peureulée jih. Insya Allah, sibuleuen hana payah peugah haba. Seumatéh jih nyang kawan ngon manyak laén. Lôn ata lôn praktek nyan. Lôn tuoh peugah karena lôn praktek. Neuci peugah haba, droeneuh nyang na aneuk yatim di rumoh. Mak-mak lôn, kakak-kakak lôn, droeneuh nyang na aneuk yatim di rumoh. Nyoe ngon kon nyang lôn peugah nyoe sama posisi dua teuh. Droeneuh ureuëng peutimang aneuk yatim, ilôn juga lôn ci peutimang ubé éh. Mereka akan mendengar di saat mereka dihargai. Mereka akan patuh di saat kita mau memenuhi apa yang ada dalam hati mereka. Nyoe keu nyoe, tamusyawarah, tamupakat, kiban nyang leubeh göt. Sabab meunyoe hana seulamat awak nyoe lam gampông, nyoe masjid nyoe singoh soh beuh. Gampông singoh reuloh. Pakon? Jih hana soe lindungi. Meunyoe hana soe lindungi, hai tapeugah lé teungku bah sabé, ka sakét até teuh tapeugah bah sabé nyan. Habéh-habéh. Bah pulan, bah pulen, bah keujahatan. Siapa pemainnya? Aneuk yatim nyang ka rayeuk-rayeuk. Ureuëng gasien nyang hana soe peureumeun lam gampông. Ikan nyang ka geuanggab ju droe geuh han itueng lé, geupeubuet ju putra nyang galak geuh. Karena geutanyoe tidak menghargai mereka. Nyoe bék na lé keujadian dalam sagoe geutanyoe ilée. Nyoe lheueh tapeugah malam nyoe ka seb nyang ka u likot. Nyoe ka na laporan karena sama mandum daerah. Droeneuh tapeugét khanduri rumoh, tapeukawen aneuk tameuseue. Contoh. Ha? Tapeukawen aneuk. Nyang biasa até na pesta lam gampông, geutanyoe tahôi ureuëng gampông mandum, bak miek peugah pengumuman. Muslimin muslimat ureuëng gampông nyoe tanyoe mandum inong agam geuundang lé syedara tanyoe pulan untuk jak preh dara barô, jeuem poh seukian. Tajak mandum u rumoh, tatagun peue nyang na mudah, nyang leubeh tabri bak jamé, meunyoe beureukat tapajoh keudroe tabacut. Bacut sapo? Nyan pengumuman di meulasah. Ureuëng-ureuëng nyang memang gobnyan na watée na keumudahan, tidak dengan masalah nyang lain, maka gobnyan geuhadir. Nyang biasa hana jak bak khanduri ureuëng meukawen, ureuëng gasien nyang hana sapeue na. Nyan hana peugah kon. Ureuëng gasien nyang rumoh geutireh, gobnyan geumita péng dari siuroe keu siuroe. Meunyoe na geumita, na geupajoh, hana geumita, berarti geupiôh pajoh. Nyan ureuëng gasien nyan han geujak bak rumoh pesta. Pakon? Kon malée. Kon hana geuteupeue ba, memang hana tayue mé sapeue. Hana tayue mé sapeue u rumoh khanduri, tayue jak, tayue jak peuramé. Tapi gobnyan han geujak. Nan tukon han geujak, lôn ka lôn kupareksa. Pajan lôn pareksa? Watée lôn jak peugöt-peugöt rumoh BMU. Ha, rumoh BMU nyang tapeugöt-peugöt lawét nyoe, nyan inan lôn tuoh masalah. Kon lôn tuoh that. Bacut lôn tuoh lheueh lôn treun dalam BMU. Lôn gabong dalam BMU. Lôn peutimang BMU nyang neujok lé ayah. Jinieb bak lôn neujok lé ayah thôk, neuyue peutimang siat bak lôn, lôn ci peutimang ubé ék, di sinan lôn memahami masalah. Seuring lôn rumpok. Nyan ureuëng nyang ka tajok-jok rumoh, gobnyan ladôm teusisih dalam gampông. Lôn tanyong, "Nyoe droeneuh beurita inoe gampông hana neujak khanduri udeb khanduri maté?" Nyoe geujaweueb. Nyan kalon, gara-gara hana neutem gabong ngon masyarakat, hana neujak beuet até malam beuet, hana neujak u meulasah bak jamaah, hana neujak samadiyah bak ureuëng meuninggai, hana neujak bak ureuëng meukawen, le that peue droeneuh laporan, sehingga droeneuh uroe nyoe lagée nyoe udeb hana soe tulông neuh. Tahe geuh. Dudoe lôn tanyong, pakon hana jak? Geujaweueb, "Abiya, lôn kon buet lôn siuroe-uroe lôn tumpah koh naleueng lumoe gob." Ladôm geujaweueb meunan. "Lôn buet siuroe-uroe lôn jak u laôt. Meunyoe teukeudi na lôn jak u laôt, na roh eungkot ngon hana roh eungkot, lôn jeuet cok amilan. Lôn jak lheueh suboh, lôn woe lheueh meugreb. Nyan meunurot keuadaan laôt. Lôn tijik breueh saboh mok, lôn tijik eungkot béok ata ijok lé awak bot. Nyan keuh nyan lôn puwoe u rumoh, lôn pajoh ramé-ramé ngon aneuk miet. Meunyoe ureuëng gampông geupeugah lôn hana lôn jak bak ureuëng meukawen, lôn akui, lôn hana lôn jak. Nan tukon hana lôn jak. Nyang geuundang lé ureuëng po rumoh lôn toe. Aneuëk lôn hana geuundang. Nyoe kon. Na itée taundang aneuëk manyak lé rumoh. Ureuëng chik tayue jak kah? Tayue jak mai, tayue jak ya hai. Aneuëk i rumoh. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe lôn peugah bak droen bék na lé inoe bak geutanyoe, bala lam gampông. Ceulaka geutanyoe tanyoe." Nyang peurtama ka taupat gobnyan salah geutan sapeue tan masalah gobnyan hantom tateurimong geutanyoe. Masalah gobnyan hantom tapareksa, ka tajak vonis gobnyan salah. Nyoe peunyakét lam gampông nyan dengki, iri até, khianat, brok akai nyan zalém geukheun. Hanjeuet meunan akai di tanyoe. Hana geupeurunoe tanyoe lé. إن الله وملائكته يصلون على